filmiminuti toob teieni Apollo kino. Tere taas, mina olen Kool Lee. Ja mina olen Kaarel Kose. Vaatame üle selle nädala filmihitid. Motopolitseinikud sõidavad jalgrattal mööda linna. Kaks meest jagavad Rootsi naisega kosmoselaeva. Sõpruskond võidab loteriiga 43 miljonit rubla. Audiitor näitab, kuidas raamatupidajad märulit teevad ning nüüdisaja Romeo ja Julia tõmbavad armuloo käima. 70. Lõpus jõudis USA kodudesse populaarne teleseriaal Chips, mis kirjeldas elavalt kahe motopolitseiniku argipäeva Kalifornia maanteedel. Sari oli nii menukas, et seda toodeti 6 hooaega. Chipsi sõprade rõõmuks jõuab nüüd ligi 40 aastat hiljem kinodesse seriaali põhjal vändatud film Chips maante patrull, kus peaosas naljanina Michael Peña. This job is crucial. Without us out there, come on, what the No one can get hurt! John Baker ja Frank Poncherello asuvad tööle Kalifornia maantepolitseis. Baker on endine profimootorrattur, kes üritab oma elu ja abielu joonde saada. Poncherello on ennast täis salagent, kes suurib mitme miljoni dollari suurust röövi, mille sooritajad võisid olla nende endi seast. Kogemusteta Kollanokk ja Karm Prof peavad meeskonnana töötama, kuigi neil on keeruline läbi saada. Chips jõuab Apollo kinodesse 24. märtsil. Ulmelises põnevusfilmis Elu jagavad ühist kosmoselaeva Jake Gyllenhaal, Ryan Reynolds ja meie naaberlinnas Stockholmis üles kasvanud Rebecca Ferguson. Mida nad seal kosmoselaevas teevad, seda vaadake juba treilerist. Filmimuusika autor muide on Rootsi helilooja Jon Ekstrand. 3, 2, 1. Elu on judinaid tekitav ulmepõnevik rahvusvahelise kosmosejaama teadlastest, kelle avastusretk muutub ülimalt hirmuäratavaks, kui leitakse kiiresti arenev eluvorm, mis põhjustas Marsil väljasuremise ning ohustab nüüd meeskonda ja kogu elumaal. Elu jõuab Apollo kinodesse sel reedel. Komöödia Õnnelik juhus toob ekraanile Venema kinotööstuse staaride paraadi. Ühel heal päeval avastab Valera koos sõpradega loteriipileti, kuid kellelegi ei meenu, kes selle ostis. 43 miljoni rubla suurune võidusumma otsustatakse jagada võrdselt ja asutakse tähistama. Üleöö rikkaks saanud sõbrad saavad kiirelt aru, et kui nende naised lotovõidust kuulevad, võivad nad rahast vaid und näha. Mehed toovad salamahti kodunt passid ja põgenevad Moskvasse. Paraku on naised neil kannul. Kas nad suudavad säilitada oma au ja väärikuse, kui sülle on langenud selline varandus? Õnnelik juhus jõuab Apollo kino ekraanidele 2 päeva pärast. Kaarel, mis tüüpi filmid sulle meeldivad? Üldiselt on see ajud seinale tühjaks filmid, ehk siis tavaliselt ma vaatan neid telekast, aga võib öelda, et mulle meeldivad sellised, millel on ajaloolist tausta mingisugust või siis klassikud nagu Ristiisa ja muu sõike maffe gangsteri teema. Aga jah, ajaloolistest rääkides siis kui saab vaadata terve hooaja ära, siis näiteks vikingid on meeldinud. Kindlasti need, mis pajutuvad kuhugi sinna kaugemasse antiikaega ja nii edasi. Starmani videolaenutuses selle nädala filmid on Audiitor ja Lõputu armastus. Audiitori peaosaline Ben Affleck näitab, et ka raamatupidajal võib olla põnev töö. Lõputu armastus on romantiline draama, mis toob meieni tänapäeva Romeo ja Julia loo. Do you like puzzles? Tell me what you see. Christian Wolff on matemaatika geenius, kes tuleb numbritega paremini toime kui inimestega. Kasutades kattena ühe väikelinna raamatupidamisfirmat, töötab ta vabakutselise raamatupidajana mitmele üliohtlikule kuritegelikule organisatsioonile. What are you doing here? Who are you? Audiitorit näeb Starmani videolaenutuses. Lõputu armastus on kaasaja Romeo ja Julia lugu. Jõukast haritlasperest tüdruku Jade ja karismaatilise keskklassi noormehe Davidi vahel puhkeb vastastikune kirg. Vanemate püüdlused teismelisi lahus hoida ja suhet katkestada muudavad keelatud armastuse veelgi meeletumaks. Lõputut armastust saab rentida Starmani videolaenutusest. Need olidki selle nädala filmi uudised. Tulge aga kinno!
Filmiminutid toob teieni Apollo Kino.